para makita ni Mami. Dali, o. Na, o. Nagpapaupo na. Kailangan mo yan ng adobo. Parang nakikirikin ito kung ng kulay mo yan. Parang ano eh. Parang tamali sa pula eh. Wow, tastes good. Oh, nice. Oh, tastes good. Oh. Oh. Dali, oh. Ipit na, oh. Wait. Tignan mo, dali lang. Ay, yung kanan. Para hindi kaliwete, oh. Nakagalit na. Eat. Eat, oh. Eat. Wow! Thank good naman. Mantiga yan eh. Wow! Ako nagalo na. Nakita yung kanyang upuan. Nagpapaupo na eh. Wow! Take good naman. Alis na sa supo to. Umpisa na.